CNO kan unau pawl na khan August ni thum ni ah khan in Delhi ralhrang khan tonmi hna kha si. An ton hna tikah ni thum an ton i ni li ah khan in caan chuah CNO kan unau lei in official caan chuah i hi an tonmi hi Buhu committee zong nih theihpimi si lo, CG committee mi zong nih theihpimi si lo, mah khua cun in နိုင်ငံရေးဦးဆောင် zong nih CG ကောင်စီ zong nih နိုင်ငံရေးဦးဆောင်ကောင်စီ zong nih theihpimi si lo. Mah ca cun in ဥက္ကဋ္ဌ pa nih hin in amah duhnak deuh in amah he aa theithiammi minung pakhat pahnih sawm in a tuahmi si ti kha official ca an chuahmi si i mah kha an dirhmun si ko rua tiah kei cu kaa ruah ning a si. Ei ca tiah atu lio ralhrang cu kan theih ciami cu si. Zeitluk in an sual, zeitluk in mipi cungah bom an thlak i rian an ṭuan ti cu kan zapi theih si. Kha bantuk minung he khan in နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးပွဲ va tuah i Kawl holh van hlan ahcun a cu tu a cu tu pu လုပ်ငန်းပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေး ti si. Nang zong tingco ve, kei zong ka tingco ve lai, nang hi ṭuan, kei hi ka ṭuan lai ti i kha hna pawl he rian ṭuan ṭi phun in bia va i ruah kha a sa kho hrimhrim lomi si ti khi atu lio i dothlennak tuahmi vialte nih kan ruahmi cu si. Annih pawl cu an lung i ṭhum hna selaw kan palh ti kha i chim hna seh. Kan palh ti khi i chim hna selaw ram mipi ram hruai ning vialte kanmah nih kan tuah awk si lo. Ram hruaitu pawl mipi thimmi cozah an um, mipi thimmi bu an um, cu hna kut ah cun in ka chiah ti ko seh. Ma cu lawng cu chim ding ngei. Kei hi cu mipi aiawh ka si lo i mipi aiawh khomi mipi nih thim ciami le mipi cozah an um ko i cu hna kut ah cun ka van pek ti kha chim selaw mah kha hnu khan cun kan thu kan dir ti ko lai. A zei paoh zong khua kan khang kan i tong kan i hmu ko lai. Atu cu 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 si lo in in nang zong mipi aiawh rianṭuantu na si, kei zong mipi aiawh rianṭuantu ka si ve. Mipi aiawh rianṭuantu veve kan si caah nang hika lei rak ṭuan, kei hika lei ka rak ṭuan lai ti rian i phawt phun kha cu a tuah tuah lo ding bak khi a si. Mah kha a tuah tuah lo ding bak kha si caah CNDF lei le CNO lei i statement an rak chuahmi kha kei cu a dik ngai ka ti, a om ngai ka ti. I mah kha kha keimah ka hmuh ning cu si. I atu lei tu ah hin cun in chitia mah kha kha ralhrang va ton le ralhrang he rian va ṭuan ṭi kha a dikmi si ko eh, tu awk si ko eh a timi hnih kha zong cun um pah i media an ṭial len an ti thei cu ka thei lo. I an va ti len zong ah khan in Kawlram mipi tlangcung tlangcung he rawn he mipi million 50 le cun in ralhrang he rian ṭuan ṭi timi kha cu a zeiti bang hmanh in an cohlang lai ka zum lo. An cohlang lai lo tiah ka zumhmi cu si. Kan dothlennak kong he pehtlai in Chinland Council nih zeitin dah hmalak kan kalpi ning hi si timi te kha tlawmpal te van lak ṭhan ka duhmi kha a si. Mah cucu lio ah khan Laitla nan van kan til bak kha kan van peh lai i i kan dothlennak hi a caan hi zeitiang dah kan kal lai, zeitik ah dah a dih te lai ti pawl khi hal khawh si lo ee ti khi chim ka duh i mah kong ah khin kannih kan i hruai ning phung khi atu lio i vawleicung ramkip nih an kalmi democracy phung le phai le mah khi zulhphung mah khi phunghram hmang khin tuk khi kan kal cang. Mah kan kal cang pimi kalpi peng khi kan rian cu si ko. Mah kha kan kalpi peng lai, mah kha kan kalpi peng pa khan in ralhrang cu zong cu amah dih na va di te lai tiah kan zumh. Ca cunin kan va tei lai i tei lai lo i kan va kan tei si le kan tei lo si le kan ngol lai ti phun khi si lo. Mah phun khi si lo. Kan kalpi peng lai le ralhrang cu a va loh tikah a va lo te lai ti khi kan kal dan a si tik mi te kha mipi lei sinah khan van chim ka duh. Mah ca cun zei caan dah zei tiang dah dothlennak kan tuah lai ti khi si ti loin kannih cu kan kal peng lai i zeitik ah dah ralhrang a va di lai ti tu kha kan i hal lai. Ralhrang hi zeitik ah dah an di te hnga aw ti kha si lai i kannih tu kha cu kan kal ning hi kal ning le phung le phai a dikmi si cang caah khan kan kal peng cang lai. I mah kha te khi mipi lei sinah khan van chim ka duh. Bia fianfawinak in Israel nih khin Arab ram vialte kha a doh hna tikah khan in Arab ram ka doh karlak caah ti i Israel cozah kha dirh lo. Israel cozah kha a dirh le a kalpi peng le mah kha kalpi peng khan in Arab pawl kha lung pakhat hnu pakhat an i ṭhum lengmang le tu Israel he an i daw cang. I mah kha Israel le Arab pawl kan i dawt cang ti hnu lawng Israel cozah kha dirhmi si lo. Ar pawl doh aa tim le cangka khin in phunglam ṭha hruai ning ṭha cozah kha kalpi colh. A kalpi thluahmah ko le tu khi kum 70 leng kalpi cang le Arab pawl zong nih an lung van i thleng le hi Judah pawl hi hika hin an ram a si, an hmunhma a si, hika ram le hika hmun ah hin in an cozah hi an kalpi awk si ti kha an pom cang le tu kha a pom lomi ram cu an tlawmte cang. Iran ti bantuk a chuak sualmi ram pawl lawng han tang. I ma cute cu ban bia ka lak duhmi si selaw cu bantukin kan nih zong kha phungning hruaining a dikmi hruaining kan kal cang. Kan kal thluahmah lai. Hi ralhrang chan he aa mil lomi uknak i a kalmi ana sim pawl cu zeitiang dah mipi in kan doh khawh lai ka thei lo. An hei kan doh khawh tiang khan kan doh lai le an kan doh khawh lo ni cu an va tlau te lai. An va tlau te lai. Mah cucu Kawlram pumpi in kan kalpi mi khi si cang ti khi mipi sin chim ka duh. Cun Kawlram pumpi kan van kalpi tikah atu i SCEF in kan van kal cang kha mu. Nai hrawng cu media zong van lang ngai. Federal Democracy pi thawng su po thun yi kong si kan ti. Mah kong si kan kal cang. Tlangcung hriamtlai pali le NUG le CRPH tiah paruk in kan thawk. Atu cu Magui Line Unit le Sagaing Line Unit le Mandalay Line Unit ma i local cozah pawl zong van i fonh chih ve cang. Cacun in paruk kha kan si, pariat pakua tu kan i chuah cang. Mah khan in a dang hriamtlai Banabia mun te bantuk Sian lei in te bantuk pawl zong kha van i tel chih te lai. Kanmah tlangcung hriamtlai pawl zong kha pali lawng kan si lai lo. Kan hei ruahnak ahcun pahra pawngkam hrawng kan si te lai tiah kan ruah. Pahra le pasarih karlak hrawnghrang kan um te lai tiah kan ruah. Kanmah tlangcung hriamtlai cozah lei hi. Cun in Kawl cozah tu khi cu atu cu unit pathum cu an lut cang i an nih belte hi unit timi in an kal rih lai. Hmailei ah kan chim kho rih lo. Hmailei ah kan duhmi cu Kawl hi pine pakhat in umter kan duh. Minung pei lu uzi pei kan tam cu pine pakhat zara kan khum hlah u an kan ti si le pine pahnih ma an va si te lai. Manibia India ram pumpi hi million thongkhat zalian si pine 28 um. Pine 28 um mi a lian bik mi cu UP state ti si. Mah khi Uttar Pradesh ti si. Mah khi UP state khi lu uzi million zahnih an si. Million zahnih leng an si. Zathum leng hmanh an si lai tuk hi. Mah cu pine pakhat an um ko. Mizoram pine cu million pakhat hmanh an tling lo. Million pakhat an tlin lo. Ting riat an si ah khan pine pakhat in an cohlan cang hna. UP state cu million 180 a si cang ma cu lio cu pine pakhat an um ko. Mizoram pine zong pine pakhat an um ko. An lu uzi kan thlai sia cu ma cu lio cu Mizoram mipi cu ting riat lawng an si. Annih cu million zahnih leng an si. Cu bantukin in vawlei cung hruai ning ah hin in vei nangmah tia keimah tia sum ta theng zong ka um se lem lo. Kan nunphung le kan society kha base a hram bun i pine le pi thawng su kha dir cio si. Cu bantuk lam ah kan kal ve lai. Cu bantuk lam ah kan kal ve awk a si ti khi Kawl mipi nih cu an theihthiam tuk cang. Kan tam ai pat i tlangcung mi khi kan tam ai pat ti a zei paoh saza ṭuan duh a zei paoh a lu le ban si duhnak lungthin nan neih awk si lo ti kha fak tuk in kan i ti cang. Cu Kawl zong nih ma cu an van cohlan ve cang. Maca cun in Kawl hi time pasarih an um ti lai lo pine pahnih hrawng ma a tam bik pathum ma pine pahnih hi kan lung ah ummi si mah te khan in kan kal te lai ma cu cun in atu i kan kalpi mi cozah le atu i kan kal lio mi hi a kal peng cang lai. Ralhrang tu hi cu zeitiang dah hei kan doh khawh rih mipi in kan doh si ko i mipi doh cu lung lungtum lianpi khi arti in va cheh he khin aa lo cu lung cu kuai bal lai lo cu arti tu kha kuai lai cu ralhrang kha cu cu dirhmun in si ko lai. Kawlram mipi million 50 kha ralhrang hi ting thum ting li a simi nih million 50 doh cu ruat tuah law Kannih cu million ting in kan rel cu ting zaruk ting zanga leng kan si cu ting zanga leng cu minung ting thum nih ting hnih nih hei kan dohmi kha si cu. Mah cu cun zeitiang an kan doh khawh lai an kan doh khawh tiang kan kan doh lai le an kan doh khawh ti lo ralhrang kan va dih lai. Mah cu cu si ko. Mah ta khan in a caan kong ah zeitian dah dothlennak kan tuah lai ti bantuk a caan kong ah khat khan in kan ruah awk a si lai ee timi kha mipi sin ah van chim ka duh. Si ma cu te cu van chim ka duh i pakhat van ten ta rih ka duhmi cu Kawlram hriamtlai lei ah Kawl tlangcungmi hriamtlai in in Kachin kan unau pawl hi nizan August ni hra hi Anmah cu nunnak a pemi ram le miphun ca nunnak a pemi hna Martyrs Day Azani ne kha nizan August ni hra kha si. August ni hra kha si. I a voi 50 le voi khat dak ceremony zong an tuah i an ceremony zong nan rak hmuh cio lai. Full meaning sullam ngei tak in an tuah. I ramca le miphun ca nunnak a rak pe cangmi an dothlennak khi atu khi kum 60 leng kal cang. Kum 60 kum 70 lei phan cang i matakhin an kal ve pi peng ko i makhakha ayani ne khan tuah i kanmah zong nih khan in ngaihchiat pinak le mihi nunnak a pe cangmi hna vialte hi hitin nunnak an pekmi kan upat hna. Hi hna nunnak an pekmi a lak a si lai lo. Ram le miphun ca sullam ngeimi bia an kan phanhpi lai. Ma cucu hmang in in KIA Kachin nih Kawlram pumpi dohthlennak kan tuahmi fak chin deuh in fak deuh thuk deuh in in rak kan hruai lengmang ko u timi ca te zong CNF CNF min khan in cat cakuatnak te zong kha kan van nei hna. Cu i an okatha ji buchu en ban la zong nih bia chim kha point paruk a chim i point paruk a chim mi cu point pahnih cu ka duh ngai mi a um. Pakhatnak cu ralhrang pawl cu hmun kip ah ral an sung ral an sung ning cu hnu nan ka hal ṭhan te lai. Sagaing Daing le Magui Daing ah cei cikcek in an phomh hna khi media kan hmu peng ko hi. Zakhain Pine ramri le Tarintari Daing Eraudi Daing ramri ah an i kah ning an kah deuhdeuh an sung deuhdeuh an va kah deuhdeuh an sakhan vei nih AA le vei nih Mahami pawl nih an lak deuhdeuh te khan um ko kha. I khakha hmun kip an sung Karen ram zong ah Donald Trump tan te cheu le atu i Myawaddy pawngkam hrawng ah cunin Tarintari tain lei a kalmi lam zong ah Karen ram ah ralhrang can cei taktak ko khi hrawng i i kha bantuk cunin Kachin ram ah sia cun atu le Suiku hrawng cunin Bamo hrawng cunin Myitkyina le Puta U karlak hrawng kha cei taktak in an phomh hna kha kha bantuk te pawl kha si. Kha bantuk zong ah khan in ral an sung tikah khin le ral nih pakhat nih kanmah mipi ralkap lei in kan tlaih tikah khin in sit sit te ro cingut timi khi an nei lo. I sit te ro cingut timi khi um cu. Manibia ral i tuk lio ah vai nan sinah ka rak lut cang tiah kut aa thliar i meithal a chiami pa kha ka phung si lo cu tha phung si ti lo cu. Lak i ṭha tein in zeitin na herh zeitin na bau ti amah tu ka zohkhenh ṭhan ding si cu a minung sinak kha kha bantuk zong khan nei lo kha bantuk an nei lo mi zong kha tu kha rak nei u ral nan kan doh tik zong ah hin ral phung le lam rak zul u ral nan sung tik zong ah ral nan tei tik zong ah ral phung le lam rak zul u ti kha bia kha chim kha bu cu in ban la zong nih khan in mah kha zong kha chim kha Cun chim rih hoi ma cu mipi lungthin an ka duh lo ti na theih ko na bu i hramhram i hiti na um pengmi hi khua ruat cang ramchung mipi ramleng mipi kan tuar tuk cang hi mipi duh lo tukmi na si hi naa theih peng ko naa theih peng ko mi zeicahdah khua na ruah lo a ti kha point pahnih a chim kha point paruk a chim i cu point pahnih zong ca telh kha si ma cu kan unau hna i anayani nih a si ee KIA hi annih cu ṭawlhai hi an thok i thong ka zakua 60 le kum khat in ka theih mah kha khan an thok an thok i Azani ne tu hi cu thong kha zakua 70 le kum nga August ni hra khan in an thok i August ni hra khan in KIA dir hmasatu hi Zosain le Zotu le Zosain an si. Anmah unau rual an si. An pa hi pastor si. An pa hi pastor si i Kachin ram tu i Sian ramri lei ah khin in ummi Kachin miphun an si. I mi hi unau rual nih hin in kan si kho ti lo. Hi tihin cun in Kawl pawl i a biapi bik cu Pinlung sachoh an zulh lo ruangah le Pinlung sachoh teisam phoh ruangah le cunin thong hnih kum thong khat le zakua le sawmruk election lio i unu un ci cho unu nih Kawlram cu Buddhist ram ah kan ser lai an timi party kha teinak an hmu. Cunin Kawlrawn he tlangcung he Buddhist uknak tang ah nan um lai timi kha biatak tein tlang an aupi lio i cu tlang aupi hna nih teinak an hmu i Wunci chom van lak kha si. Mah kha khan lak tlawmpal ah khan in Ne Win nih khan ana cu ting ṭhan ve. I mah kha kha ri khan in annih cu miphun le ram ca timi khan rak dir cang i cucu an thawkmi cu si. I mah kha hna Zotu le Zosaing te unau ralhrang nih an thahnak hna 1975 August ni hra kha annih cu azani ne tiah nihin ni tiang hi an tuah pengmi cu si. I an tuah hi voi 51 a phan cang. I kannih CNF tu hi cu azani ne tuah kan hau ti cu kan i ceih lengmang nain ani khi hi ruahnak kha van i khat deuh lo tikah khan ani khi kan khiak kho lo. I ani kan khiah khawh lo tikah duhsah deuh in ceih te ko usih. I pawl ṭukṭak hi kanmah le kanmah balnak hna a fak deuh in cang sual lai kan ti a caan kha kan van kan van hnuh deuhmi kha si, kan van tlaiter deuhmi kha si. I kanmah zong cu duh zong duh lo zongah tuah cu hau lai i kan upa te nih ani cu an van kan khiah piak te ko lai dah tiah ka zumh. Chinland Council nih. Cucu Chinland Council ah CNF CNA kan si ah peng le tlang vialte aiawhmi mipi ralkap CDF vialte zong kan i tel dihnak si caah khan Chinland Council nih khakha cu an van zoh te lai i an kan khiah piak te ko lai. A ruang cu ram le miphun ca nunnak a pe cangmi hna vialte pakhat hmanh philh awk an ṭha lo. Kan upat tuk hna. Kha hna i nunnak le thisen an pekmi thawng in kan ram hi a rau hlan ah theipar chuak lai. Cucu a theipar lawng si loin in hi a theipar a chuahtertu hna miphun le ram dawtu hna vialte a upat peknak cu tuah a si lai i ni khiah a si lai i mah cucu ni kan khiah ni ahcun in ram le miphun ca nunnak aa pe hna vi vialte cheu cu an ruh le ruak an ruak le an ruh ro kan lak khawh lomi hi an um. A cheu cu kan lak khawh hna. An thlanmual le zani kung zong kha ṭha te i tuah sala cu upatnak i pe peng seh timi kha cu ruah a si ko i a ni belte tu kha cu laklawhnak tete kha van um ruahnak van i khah lomi tete kha um ca khan kan khiak kho colh lo e ti kha kan leh duhmi si selaw. Cun SCEF SCF kong kha na van ka hal i ṭha tuk. SCEF kha tu cu kan kal ngai cang. Kanmah ram chung lawng ram chung an kan funtu lawng kha si lo. Ramleng cozah le UN hrimhrim na khan in an van kan seuin sa tuk cang. Ram aiawh in in tlangcung he rawn he aiawhmi cozah an van dir kho cangmi khi si tikah hi tin poisi cu hi tihin cun in nan i tlaihmi phung le lam le a dik phung le lam a dikmi le i funtomnak khi i lungrualnak zong a dikmi dirhmun nan van dir cang caah sullam ngeimi a phi pakhat cu mipi ca ram mipi ca nan chuahpi hrimhrim lai tiah kan i zum hna ee an kan ti an kan ti i mi hi a van ṭhawng ngai cang i hihi a kal peng cang lai tiah kan zumh. I miphun kha tlangcung hriamtlai kha cu pali lawng kan i tel i a dang zong kha mun lei le sian lei ummi pawl sian lei cu nan theih bantuk miphun te fa deuh tete khi an van tam tikah sian lawng si loin in ṭawng palawng hna nih khan dang an duh ua hna nih khan dang an duh kha bantuk pawl tu i pa u zong na khan dang an duh kha pawl zong kha zei bantuk dah si lai ti kha cu a van ra te lai i mah kha pawl zong kha SCEF ah an i tel cio te lai tiah kan hnabei mi hna an si. Cunin kanmah kan innpa ram a simi Zakhain kan unau AA zong hi SCEF ah tel ve ding biatak tein sawm si. Amah zong nih cun anmah zong nih cun an hmurka cu si ralhrang cu kan doh ṭi hau i cozah zong kan dirh ṭi hau. Cuti kan dirh ṭi lo si ahcun in atu ralhrang bantuk minung hi hmailei ah an tho ṭhan lai lo ti kan ti kho lo, an tho ṭhan lai i ramchung buaibainak lianpi an tuah ṭhan sual lai. Mah cu tiang cun khuaruah hau caah lungrual te cozah pakhat cu kan dirh ti hau ti cu an ti lengmang tikah khan anmah zakhan kan unau pawl zong kan tilpi ve ko lai dah tiah kan zumh i i mi hi hi atu i federal democracy pi thawng su cozah hi a kal lengmang cang ko lai ti kan zumh. Si makha pawl kha cu takhan in ka van dihter rih lai i kan chimmi zong kha tam pah cang caah khan in CNO kan unau pawl kong kha tlawmpal te van chim ka duh. CNO kan unau pawl na khan August ni thum ni ah khan in Delhi ralhrang khan tonmi hna kha si. An ton hna tikah ni thum an ton i ni li ah khan in caan chuah CNO kan unau lei in official caan chuah i hi an tonmi hi Buhu committee zong nih theihpimi si lo, CG committee mi zong nih theihpimi si lo, mah khua cun in naingan u song zong nih CG kong si zong nih nang U Song kong si zong nih theihpi mi si lo. Mah ca cun in Okatha pa nih hin in amah duhnak deuh in amah he aa theithiam mi minung pakhat pahnih sawm in a tuahmi si ti kha official ca an chuahmi si i mah kha khan dirhmun si ko rua tiah kei cu kaa ruah ning a si. Ei ca tiah atu lio ralhrang cu kan theih ciami cu si. Zeitluk in an sual, zeitluk in mipi cungah bom an thlak i rian an ṭuan ti cu kan zapi theih si. Kha bantuk minung he khan in na ngei i suinui puai va tuah i Kawl holh van ni hlan ahcun a cu tu a cu tu pu longan pu pong song ye yi ti si. Nang zong ting cho ve, kei zong ka ting cho ve lai. Nang hi ṭuan, kei hi ka ṭuan lai ti i kha hna pawl he rian ṭuan ṭi phun in bia va i ruah kha a sa kho hrimhrim lomi si ti khi atu lio i dothlennak tuahmi vialte nih kan ruahmi cu si. Annih pawl cu an lung i ṭhum hna selaw kan palh ti kha i chim hna seh. Kan palh ti khi i chim hna selaw ram mipi ram hruai ning vialte kanmah nih kan tuah awk si lo. Ram hruaitu pawl mipi thimmi cozah an um, mipi thimmi bu an um, cu hna kut ah cun in ka chiah ti ko seh. Ma cu lawng cu chim ding ngei. Kei hi cu mipi aiawh ka si lo i mipi aiawh khomi mipi nih thim ciami le mipi cozah an um ko i cu hna kut ah cun ka van pek ti kha chim selaw mah kha hnu khan cun kan thu kan dir ti ko lai. A zei paoh zong khua kan khang kan i tong kan i hmu ko lai. Atu cu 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 si lo in in nang zong mipi aiawh rianṭuantu na si, kei zong mipi aiawh rianṭuantu ka si ve. Mipi aiawh rianṭuantu veve kan si caah nang hika lei rak ṭuan, kei hika lei ka rak ṭuan lai ti rian i phawt phun kha cu a tuah tuah lo ding bak khi a si. Mah kha a tuah tuah lo ding bak kha si caah CNDF lei le CNO lei i statement an rak chuahmi kha kei cu a dik ngai ka ti, a om ngai ka ti. I mah kha kha keimah ka hmuh ning cu si. I atu lei tu ah hin cun in chitia mah kha kha ralhrang va ton le ralhrang he rian va ṭuan ṭi kha a dikmi si ko eh, tu awk si ko eh a timi hnih kha zong cun um pah i media an ṭial len an ti thei cu ka thei lo. I an va ti len zong ah khan in Kawlram mipi tlangcung tlangcung he rawn he mipi million 50 le cun in ralhrang he rian ṭuan ṭi timi kha cu a zeiti bang hmanh in an cohlang lai ka zum lo. An cohlang lai lo tiah ka zumhmi cu si. Kan ralkap kong kha van chim ta ka duh. Kan ralkap kha CNA ah khan in CUC cheuh kha atu kha thlennak kan van tuah EC lei khan in kan nih hi kan ralbawi hi CS pawl hi kum li term in kal seh kan ti. A ṭuan hram thawk khan in kum li van rauh tikah khan cun in pehter a ṭha ma ṭha lo timi kha zohṭhannak um lengmang seh kan ti. Mah kha phunghram ah khan kan rak neih, macha ah khan kan rak neih cangmi phunglam ti kha si. Atu kanmah kan party hi kum li ah voikhat conference kan tuah. Conference kan tuah i cu conference ah cun in kan okatha nih kan okatha khan kan hei thim hmasa i okatha nih midang vialte hi cu a hei kan thim ṭhan i an kan thimmi kha conference pi nih fehter i cuticun CNF hi kum li dan a voikhat lamang zoh ṭhan si. Conference mipi tu nih okatha lawng kan thim. Okatha na khan aa thawh ṭhan i duty ah okatha khan in khi di tiang kha amah nih min a tarmi paoh kha thim si, amah nih min a tar lomi kha cu thim thiam si lo. Ni ka duh, ni ka duh lo ti kha mipi lei in ti khawh si lo. Mah belte cu a van tarmi kha nan ka ṭhoh khan maw ti bahalnak cun kan tuah i me kan pek. Mihin na tarmi kan ṭhoh khan ko tiah cun mah kha ka cohlan lengmang. Hi cu kan ṭhoh khan deuh lo. Mihi zaka cun a dang deuh van kawl tuah kan ti si cun conference lei khan zong in ti khawh si kan van ti si ahcun in nan ka duh lo caah tiah ruat ṭhan lai. Ani nan duh lo ani ta an van ti ṭhan khawh takhen kan kal ning si. Mah kha conference time in party kha cu kan kal. Ralbawi tu hi cu conference in thimmi phun si lo. Ralbawi hi cu ralbawi ti bantuk, sizung i sabawi ti bantuk, sianginn i cawngsiaci ti bantuk pawl kha cu democracy phung in thim phung an si lo. An thiamnak bak le an felnak bak kha zoh i rian pekmi phun an si. Bureaucracy ti si cu mu. Mah kha cu anmah le an thiamnak le anmah le an i zuamnak le zumhtlak an sinak bak kha zoh hi mi cu Hakha sizungpi ah sabawi liam bik siseh ti khi vei ah conference a thim ci si lo. Party sung election in zong tuah ci si lo. Mah kha cu cong o ci siseh ti zong kha ngah lo. Cu bantukin ralbawi zong kha ngah lo. Kha pawl tu kha cu mipi nih conference ah van thim cangmi kan okatha pa le amah i nika sung in aa neimi a cabinet a cozah le a buhu committee na khan in thim kha si. I mah kha thim i mah kha an thimnak a ni te khan in a ni thla kha tuat piak i kum li tlin tikah khan in zoh ṭhan si. Kha kan pehter lai maw pehter lai lo ti kha zoh ṭhan kha si ve. I amah pakhat te kha i cu bantukin in atu kan CS kha kum li van tlin cang tikah a luancia February ah khan tling cang. Thong hnih le kum 20 le kum ruk February ah khan cun kum li tling cang man selaw kha lio kha Falam ṭaipuai a fah tuk lio kha si. Kha lio ah khan in ceih awk ṭha kha si lo. Pakhat a van ceih ah khan cun in ral he kan i kah lio pi si tikah ralbawi pawl lungthin tuaitam sual in ral lei nih caan ṭhan la sual lai ti kha ruah awk um ca khan in kan ti lo. Cun atu lio te kha cu khakha ral kahdohnak kha kakip ah a van daih lio te si. A van daih lio kar ah khan in ralkap lei phukhan lairelnak le phung le hram ralkap lei hruai ning phung le lam te tete kan zoh lio pi caan kha si. Mah kha kan zoh lio pi caan si tikah khan in hi zong hi ceih za cang ko hi atu hi ceih li awk ah caan rem si hi ti khin in kan au ṭha nih an kan sawm i kan ceih i zapi duhnak te khan a kum li zong tlin cang ca hin atu lio ṭuan lio mi kan si a si van i din ko selaw cun in VCS a thar nih hin van chang ko seh ti kha ahohmanh nih kan kuattu um lo te khan in bia kha chah si. Kan CS zong cu ṭha tein kan upa te nih an sawm i kha na ṭam tling cang caah cu bantuk tein phung le lam ning tein van i din ri ko law na tang in pakhat khat kan thim ṭhan te lai. Mazla kan thim tik belte tu ah khan cun in kanmah i kan kalphung bantukin in Central Committee nih thim te lai. I zazi te tu in nangmah na karlak ah Central Committee meeting kan tuah hlan karlak te kha zazi in CUC cheuhtlaimi pakhat tu kan khanh te lai ti khan in chim a si. Cunin nangmah zong nih ṭha tein nan kan cohlan lai kan zumh. Cu bantukin in van i thleng deuh selaw tiah kan ruah ko hi ti si. Amah zong nih nuam tein kan cohlan i kan i lawm. Kan lungthin aa khat ngai ko. Amah zong nih cu si. Ralkap cu pei kan si cu CUC cho hi CNA loka hin voi hra kan i thleng cang. Pahra kan thlen cang. I kan thlen tikah zeitik hmanh na buaibainak he um hro bal lo. Kalphung te khan in a kal lengmang ko. Kalphung te khan a kal lengmang ko i atutan zong cu cu bantuk phung le lam te khan in a van kal i kan i thlen tik zongah buainak fak kan nei hraw lo timi te zong khi van chim ka duh. Cun amah ai ah kan van thlenmi pa hi CUC cho duty ah CUC cho pa kan van thlen i kanal pantui si ani hi Matupi lei i kan fa kan nau si. Ani hi CNA tuanbia hin in a sinla ngeimi kan ti lai maw? A voikhatnak CNA i kan CUC cho hi kanal tlung luai a si. Kanal tlung luai i atu fa se hi atu i kan kan acting CUC cho kan tlaitu pa hi CNA a voikhatnak kan CUC cho kanal tlung luai i a fapa a si. I cucu kanal pangtui ti si amah kha tu hi Ludia CUC cho si amah cu zazi in tawan khan i conference ngilak bu committee meeting kan tuah te lai i khi tikah hodah si taktak te lai atu cu ani hi cu zazi sari zazi si ani hi ma kan rin te lai adang ma kan thim te lai ti kha cu a va kal te lai i takin atu cu a thar kan i thleng e ti te kha ka van i le duhmi si selaw ani kanal pang tui hi Kachin ralbawi training ah DSA kan ti academy sibu tindan a dimi si academy sibu tindan dimi si an kan okatha puzin cung i a PA zong saupi rak tuan hi nichuahlei kan unau a phuai kip meeting ah khan in kan pu kan chairman pa Zulin in tampi hawi le kom thei le hngalh a va ngeimi zong si. Cate a PA saupi rak ṭuanmi si i kanmah party lei i upa pawl i kan rian umtu dan te zong khi okatha PA rak ṭuan bal cang caah hin in a theithiammi khi rak si ve a rak si ve. I cu bantuk tete cu ani hi sinak a rak ngeimi si tete kha ka van i leh duhmi si selaw cun raldohnak le kahdohnak lei zongah aa tel ve pengmi kha si. Atu i atutan i Falam kahdohnak zong kha amah deuh hi sicawng hmu si i mah kha tiang zong sicawng hmu le kahdohnak zongah aa tel peng ve mi si e tete kha ka van i leh duhmi si seh. Cun vei kha ralhrang nih daihnak le ei tonnak kan ngei lai an kan timi te kha tonnak ngei ding in kan sawm an kan sawm tikah atu nai ka chim hmasa bantukin ralhrang nih an kan sawmmi khi zei si lo Amah ralhrang cozah khi vawleicung cozah nih cozah Kawlram aiawh cozah ka si a si tiah rak ka hmu hna seh timi hmaklak duh ah khan in a tuahmi kha tam. Mah khi tam. Mipi ca le atu lio kan ram mipi harsatnak kong hi ceih a duhmi khi si lo. Mah kha ceih a duhmi khi si lo. Amah khi vawleicung pumpi nih Tayawin cozah, Tayawin tamara ka si timi te khi langhter a duh caah khan in an kan sawmmi khi si. Yetaya si si man chiat ti si ni zakhat chungah ti khi si. Mah cu kan tong lo, kan i tong kho lo. Nang cu mipi cohlanmi na si lo, mipi duhmi nih a kaimi cozah na si lo kan ti kan tong duh lo. I raldohnak timi cu donghnak ahcun in tonnak le ceihnak in a va di lengmang mi cu a um ve. Khi tik zong ah khan in ani cu a chim ding bia khi hi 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 a chim awk si. Hi pawl hi pawl a chim ahcun in ton ding a si lo. Hi pawl hi pawl a chim ahcun ton ding a si tiah kan rin kan ruah cangmi bia khi a um. Mah cu bia ning in a rat si ah khan cun kan a tong te lai. Kan a tong te lai i kan ram le kan mipi ca khuakhannak kan nei te lai i mah cu ning te cun in ram chungah daihnak le remnak kha kan van kalpi te lai ti kha kan ruahmi cu si. Kha bantuk kan kalpi te tikah khan CNF phoih lawng cun kan kal te lai lo. SCEF in kan kal te lai. SCEF nih hin in Kawlram pumpi aiawh in cu bantuk bia le hla cu kalpi te lai i cu bantuk kalpi tikah kanmah CNF zong cu kan i tel ve te lai.